Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшараҿы». Хәлыбзиақәа. Астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уажәы иаркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы. Арыжәтә џьбарыжәны амҩа бзианқәа еилазго 30 000 мааҭ ахарԥс ршәалоит. Шықәсыбжак амашьына аныҟәцараз аршаҳаҭга рымхуеит. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара аилатәара. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аныҳәатә хәылԥазы. Ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиадаҿы зҽалзкааз аҵаҩцәа амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ранашьан. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы 30 шықәса ахыҵра азгәаҭара иацҵан. Уи рхы аладырхәырц Аԥсныҟа иааит Ҭырқәтәылеи, Иорданиеи, Шьамтәылеи, Ливани, Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәеи рҟнытә аделегациақәа. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ашәҭқәа шьҭаҵан Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыратәи амемориалтә комплекси Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчацәа Аҟәатәи рбаҟеи рымҵаны, иара убасгьы амҳаџьырқәа рбаҟа аҿаԥхьеи. Урҭ ирылахәын Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Вадим Ҳаразиа, арепатриациа ахеилак аусзуҩцәа, иара убас ҳтәыла иаҭааны иҟоу аделегациақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аԥҵан хәажәкырамза 23, 1993 шықәсазы Аԥсны Аҳәынҭқарра Иреиҳаӡоу Асовет ақәҵарала. Уи азы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны Аҳәынҭқарра Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба. Усҟан ҳԥыза ду илиршеит аԥсуа жәлар рԥеиԥш лашаз акрызҵазкуа ашьаҿа аҟаҵара. Уи ҳҳәынҭқарра ашьақәгылараҿ иара аҟны аҭыԥ ду ааннакылеит ҳәа азгәеиҭеит Аҳмеҭ Ҳапат. Сара абри гәыла-ԥсыла ишәасҳәар сҭахуп. Абри изхәыцыз, ишьақәзыргылаз, еиҿызкааз, харантәи иԥшуаз џьоукы аӡә иакәын ҳәа сгәы иаанагоит. Владислав Арӡынба Григори-иԥа иԥсаҭа лашахааит. Иҭахын жәларас ԥсадгьылк шҳамаз еиликааны, еиҿкааны идыруан. Егьи ҳаидызкылауа, дашәоума, даԥсуоума, дашхароума, дабазинума ҳәа, милаҭк ҳшыҟаз игәра ганы дыҟан. Егьи ҳахьаднакылогьы ҳаԥсадгьыл ишакәу иалкааны идыруан. Абри харантәи дыԥшны ибазла еиҿикааит абри адемографиа ҳәа иҳамоу иаха. Ишьақәиргылаз абри адемографиа изегьы ҳаидгыланы, ҳажәахыра еибыҭаны, ҳаҵагыланы, ҳамчқәа еибаҳҭаны, иаха ҳҭаху ҳшаднакыло, ҳаԥсадгьыл аҿы милаҭк ҳшеиқәшәауа, ҳшеицыбзазо, ҳшықәыбзазо ҳаԥсадгьыл, абуаанӡа ҳнанаго ҳәа игәра ганы сыҟоуп, Анцәа алшара дуқәа ҳаиҭааит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ҳаидызкыло иԥымҵәакәа аимадара ҳабжьазҵо центруп, иҳәеит Аҳмеҭ Ҳапат. Дхынҳәны иԥсадгьыл ахь иааиз, ара аҽазыҟаиҵаразы, ориентацион рҳәеит. Абри ҟаиҵаразы иамаҭәахәу изегьы ҟарҵон, иахьагьы даара аус бзиақәа шҟарҵо сиздыруеит. Аҩнқәа рзы акәзааит, аҵара азы акәзааит, Ҭырқәтәыла ижәдыруеит, шаҟа арҵаҩцәа анаршьҭин уа Ҭырқәтәылагьы аԥсцәа дҳарҵаразы даара аус бзиақәа ыҟан. Нас абри иаха ҳара ҳауаажәлар дара рпаспортла Ҭырқәтәыла иҭыҵны, визагьы акы рымшәаӡакәа иашаны иааиуазар, демографиа ҳара еиҿаҳкааз усуп. Ҳаидгылан, ҳаицәажәан, иҟаҵатәу, ҳзацәажәашьа егьи иҳалшеит. Ҳанаидгылар, иҳалымшо акгьы ҳамаӡам ҳәа са сгәы иаанагоит, аҿар арахь иааҳгароуп. Уи азгьы аԥхьа сара сгәы иаанаго апрограмм университет аԥхьа иҳаргылароуп. Хымԥада, иаҳҳәап, 100 астудентцәа иаԥхьара иааизар, ихынҳәӡом. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак иалшо ала ацхыраара рынаҭоит зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь нхара ҳәа ииасыз, анхарҭа ҭыԥ, аусурҭа ҭыԥ аԥшаара, атәылауаҩра аиура уҳәа, ажәакала, ҳџьынџьуаа рыцхраара есымша иазыхиоуп. Исҳәоша, ус дууп иҟарҵо, азҩадара рымазт, перван ҳнааирак араҟа Аԥсны ҳнааҭаларак, комитет репатриациоуп ҳахьадгыло, изегьы ҳарбоит, ҳраауеит, иаҳҭахула иааҳацхраауеит. Абдель Вахаба Ходыр Циба Ливан диит, дааӡеит, аха иара аԥсуаа дырхылҵшьҭроуп, ԥшьҩык ахшара драбуп, занааҭла дҳақьымуп. Аԥсны раԥхьаӡа акәны даҭаахьан хәышықәса раԥхьа. Иахьатәи арыцхә инақәыршәаны даҽазныкгьы арахь дааит. Сҩызеи сареи ҳгәы иҭоуп наҟ-наҟ Аԥсны ҳхатә клиника аартра, иҳәеит иара. Это страна нашей души, то есть мы мечтаем всегда тут быть. Это просто, так, языком трудно этому сказать, это чувство такое, что воздух другой, это, ну, дышим наших предков тут, запах наших предков здесь есть. А вот комитет по репатриации, вообще государство абхазское, оно как-то вам помогает или? Естественно, помогает, естественно, это без них не могли бы мы сюда приехать. Конечно, помогает. 30 шықәса раахыс аҳәынҭқарратә еилакы иалнаршеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла апроектқәа рынагӡара. Аԥсныҟа ихынҳәыз рацәаҩуп. Урҭ аратәи асоциалтә-економикатә ԥсҭазаара иахәҭакхеит, аҭаацәарақәа аԥырҵеит, зхатә наплакқәа аазыртыз ыҟоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿкаауеижьҭеи 30 шықәса аҵра рыдиныҳәалеит анапхгареи аколлективи. Иазгәеиҭеит, аҳәаанырцә иҟоу аԥсуа диаспореи Аԥсни реимадара арӷәӷәараҿы репатриациазы аилак зегьы еимаздо цыԥханы ишыҟоу. Аилак 30 шықәса ахыҵра иазкыз аилатәара мҩаԥысит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҟны. Уи иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩ Џьансыхә Нанба, Жәлар Реизара адепутатцәа, аминистрцәа, ҳдиаспора ахаҭарнакцәа, асасцәа. Азин сышәҭозар, адныҳәаларатә шәҟәы Аԥсны Ахада ихьӡала сышәзаԥхьоит. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы 30 шықәса ахыҵра. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿкаан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иаҳа ианыуадаҩыз аамҭазы, 1993 шықәса, хәажәкырамза 23 рзы. Ари ақәшаҳаҭра ауан, агәрагарагьы ҳнаҭон, иаарласны аиааира ҳара ишаҳтәхоз. Ҳџьынџьуаа рҭоурых арепатриациа иадҳәало азҵаарақәа аҵак ду шрымоу. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аусура ҳәаақәнаҵоит Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциатә закәан. 30 шықәса раахыс аилак аҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкы хадақәа қәҿиарала ианагӡоит. Арепатриантцәа рыхынҳәра аус аиҿкаара, адаптациа рахысра, рабдуцәа рџьынџь дгьыл аҟны анхареи анҵыреи рзы аҭагылазаашьа бзиа аԥҵара уҳәа убыс егьырҭгьы. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аԥсуа диаспореи Аԥсны аҳәынҭқарреи еимаздо ихадароу усбарҭоуп. Аилак анапхгаҩцәеи аусзуҩцәеи ирыбзоураны Ҭырқәтәылантә, Шьамтәылантә, Иорданиантә, Мысрантә, иара убас егьырҭ аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҟынтә ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рыхынҳәра алыршахеит. Ҳарҭ иаҳҭахуп атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны инхо ҳашьцәа ирдыруазарц, Аԥсны, даргьы ҳаргьы иаҳзеиԥшу аҩнашҟа, ҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рыхынҳәра еснагь ҳшазыԥшу. Ҳамчқәа еилаҵаны, ҳажәҩахырқәа еибыҭаны, ҳарҭ иҳалшоит иӷәӷәоу, еизҳазыӷьоу аҳәынҭқарра аргылара. Аилак аусзуҩцәа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара, аҭынчра, Аԥсны аԥеиԥш лаша ахьӡала имҩаԥыжәго аусқәа рҟны аихьӡарақәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҟны арепатриациа 30 шықәса ахыҵра иазкны имҩаԥгаз аилатәара аҟнытә анҵамҭа шәыдаагалоит «Амш еикәшара» аҵыхәтәантәи аҭыжьымҭаҿы. Арыжәтә џьбара ыжәны аԥсҟы зқәу амашьынарныҟәцаҩцәа 30 000 мааҭ ахарԥса ршәалоит. Уи инаҷыданы амашьынарныҟәцараз аршаҳаҭга шықәсыбжак ирымырхлоит. Абас иҟоу азакәан рыдыркылеит хәажәкыра 23 рзы имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы. Ари азакәан апроект Жәлар Реизара ашҟа инашьҭын Аԥсны Ахада иусбарҭа аҟнытә. Асессиа аилатәараҿы излацәажәаз егьырҭ азҵаарақәа Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы изхәаԥшны ирыдыркылаз ақәҵарақәа ируакуп амҩатә ныҟәараан административтә зинеилагарақәа рзы аҭакԥхықәра рӷәӷәара иадҳәалоу азакәанԥҵаратә актқәа аиҭакрақәа ралагалара. Иара актәи аԥхьараҿы ирыдыркылахьан, уаҟа рыжәтә џьба рыжәны аԥсҟы зкуа ахараԥса 58 000 ршәаларц арбан, аха азакәанԥҵаҩцәа ргәаанагарақәа ҳасаб рзуны аиҭакрақәа аларгалеит. Уи инақәыршәаны, аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит арыжәтә џьбара зжәыз, амҩаҿы азин еилазго 30 000 мааҭ ахараԥса ршәаларц, иара убас шықәсыбжак амашьына рныҟәцараз ирымоу аршаҳаҭга рымырхларц. Ари азҵаара Аԥсны аҳәынҭқарра аҩныҵҟа даараӡа ихадоу руак зҵаарак ҳәа абас, нас, исыԥхьаӡоит сара, избанзар, абри аҭагылазаашьа иахҟьаны даараӡа ирацәаҩуп зыдунеи зыԥсахуа. Еиҳараӡак зыдунеи зыԥсахуа уи аҿар роуп. Абарҭ аҿаргьы, насгьы иоуп еиуеиԥшым арҩашьыга маҭәашьар зхы иадызкыло, мамзаргьы арыжәтә, нас, зегьы-зегьы еиԥшны иржәӡом, аӡәы ишьапы дзықәымгыло ижәуеит, нас аԥсҟы дақәтәан дышцо, аҭаацәара днеины дрысны, аҭаацәа, нас, иҟалоит уҩыза аҭагылазаашьа, абыда ианынхо, нас, ахәыҷқәа, иҟоуп ахәыҷқәа ааха ӷәӷәа ахьрымоу. Иҳадаҳкылар сҭахын, нас, аштраф аганахь уҳәозар, иахьа иҳадаҳкылеит 50 000. 50 000 уи зынӡа ԥара дуӡам, 50 000 мааҭ рҟны ҳаанкылар сҭахын, аха, нас, ара иахьа еилатәаз зегьы-зегь ҳколлегацәа, нас, ари сара исҳәо мацара акәӡам ишыҟоу, аколлегацәа зегьы-зегьы, нас, ираҳаит, иршәеит, ирзеит, аха 30 000 рахь абас инрыжьит. Ишьақәыргылан амашьына рныҟәцаҩ ишьа шаҟа промилле алазар ауа, анорма 3,10-тәи ауп. Амҩаҿ аҭыԥ змоу амашәырқәа ҳмилаҭ ашәарҭара иҭанаргылоит ҳәа рыԥхьаӡоит адепутатцәа. Уи аҿы зегьы ргәаанагарақәа еиқәшәеит, аха азакәанԥҵаҩцәа рыбжьара акыр ацәажәарақәа хылҿиааит, агәҭынчымрагьы аадырԥшит ари азакәан адкылара аамышьҭахь азинхьчаҩцәа аҵарҭыша аргалоит ҳәа иҟоу агәаанагаразы. Есышықәса 70-ҩык, 80-ҩык ауаа рыдунеи рыԥсахуеит. Харада-барада амҩа ишану, уи даараӡа ҳа ҳзыҳәан, аҳәынҭқарра азыҳәан, амилаҭ азыҳәан даара крызҵазкуа усуп. Ҳауаажәлар еиқәҳархароуп ҳәа агәаанагара сымоуп сара, нас, уи сколлегацәагь агәаанагара уи аганахьала, нас, еицеиҩаҳшоит, нас, уи аҭагылазаашьа иаҳҭахуп, нас, еиқәҳархарц ҳауаажәлар. Аха ишапрактика ишаҳнарбо ала, аамҭа ыҟан 2011 шықәса 12 000 мааҭ анрыдыркылаз. Усҟан иаразнак ажәлар ирылахыҵәеит, даараӡа ирацәаҩхеит ижәны ԥсҟы иақәымтәо ауаа. Аха нас ишнеи-шнеиуаз иара аԥарагь хәыҷык амч маҷхазар акәхап, ирацәаҩхеит еиҭах аԥсҟы зку. Иахьа иаҳнарбоит амчыбжь аҩныҵҟа абра, аҩныҵҟатәи аминистр ихаҭыԥуаҩ дыҟан. Излеиҳәаз ала, амчыбжь аҩныҵҟа иҟалоит 140, 150, 180-ҩык ауаа ижәны аԥсҟы ркуп. Уи даараӡа аҭагылазаашьа уашәшәыроуп, уи аганахьала иахьа ауаҩы абас еиԥш иҟоу аԥсҟы зку ижәны даныҟоу, дақәтәан данцо, уи ауаҩы, сара сганахьала иуҳәозар, нас сара сгәаанагароуп исҳәо, уи ауаҩы дишьыртә еиԥш, процентла иуҳәозар, 90% рҿы убра дыҟоуп. Егьи 10 процентк уи нас иҳақәҿиар. Иҟоуп нас арҭ асотрудникцәа рганахьала иахьа нас даараӡа гәынамӡарагь цәырҵуеит, аха урҭ ишрылшо аус руеит. Аӡәы нас џьара инапы ҟьашьызар, уи иаанагаӡом аструктура иҳамоу зегьы рнапы ҟьашьуп ҳәа ус уҳәар, азин ҳамаӡам. Ҳара урҭгьы ацхыраара рҭахуп, уи аганахьала, уи ахырхарҭа аганахьала нас, ари зегьы-зегьы иаҳуалу усуп, ари зегьы-зегьы еицаҳаҩ-иаҳшо усуп, ари зегьы-зегьы иаҳӡбаша усуп. Ари аӡәы инаиқәҵаны шәа шәоуп изхарҳәо ус ҟаҳамҵароуп, ари Аԥсны аҳәынҭқарра акәзар, ҳмилаҭ рус акәзар, ҳмилаҭ рыдунеи рыԥсахуазар, ари зегьы-зегь ҳара ҳусуп, убри аҟынтә зегьы-зегь ҳшәахыр еидыргыланы, ари ахырхарҭа, абри аганахьала аус адуланы, ашықәс аҩныҵҟа иаҳнарбароуп. Абыржәы абри азакәанқәа иҳадаҳкылаз раамышьҭахь, шықәсык рыҩныҵҟа имҩаԥырго, нас, дара, ГАИ аганахьала иуҳәозар, имҩаԥырго русқәагьы убри ашықәс анҵәамҭа азыҳәан еихшьаны, ишәаны изаны, нас даҽа закәанк ахь ҳаиасыргьы ауеит, еиҳа амч разҭо, еиҳа хәыҷык иџьбароу. Жәлар Реизара адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы административтә зинеилагарақәа рзы Аԥсны акодекс 45-тәи ахәҭаҷ аиҭакрақәа аларгалеит анаркотикатә маҭәашьарқәа здызкыло рганахьала. Уи излаҳәо ала, аҳақьым илимҩааз, изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа, амарихуана, мамзаргьы агашиш здызкыло, зцәа иаланы азинхьчаҩцәа раԥхьаӡа акәны иааныркыло хымш дҭакхоит. 15 мшы рыҩныҵҟа дырҩегь аанкылара ҟалаӡом, шықәсык иалагӡаны аҩынтә раан даанкылазар, 10 мш ҳәа дҭакхоит. Азакәанԥҵаҩцәа аиҭакрақәа алагалан рыбжьарҭеит афинанстә лизинг азы азакәан, иара убас Аԥсны атуристтә усхк азы азҵаара адгылара аҭаны актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Иара иалнаршоит абжьаратәи мамзаргьы иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы аҵара зҵо аекскурсиақәа мҩаԥыргалартә аҭагылазаашьа рзаԥҵара. Адепутатцәа Адлеиба имҩаду аҿы иҟоу Аҟәатәи аԥсыӡкратә наплакы ахатәтәразы обиектқәа ирхыԥхьаӡалазарц рыбжьы арҭеит. Арендаторцәа уа иҟоуп, Атрушбақәа ҩыџьа ыҟоуп, Баҭымтәи репатриантцәоуп, Руслан Атрушба, Џьамал Атрушба, 80 шықәса рҟынтә иааз ара, аӡәы иԥҳәыс Камчыԥҳауп, егьи Кәарҷиаԥҳауп, ахшара роуит, абра аибашьра рхыргеит, еибашьит, иветеранцәоуп. Егьи Ану аҷкәынцәа ыҟоуп, ҩыџьа аишьцәа, убырҭгьы Аҟәатәи абаталион аҟны зцәа зхыҵхьоу ҷкәынцәоуп, иахьа уажәраанӡа абра Бадра Игорь-иԥа ишиҳәаз еиԥш, арендные обязательствақәа ирымоу зегь шәаны, иахьа уажәраанӡа абри анаплакы, значит, иманшәаланы иааганы абас еиԥшала ирымоуп. Иахьа убри азы аамҭа иааит, уажәшьҭа аренда шәара иаҟәыҵны аҿырхәаара рҭахуп, азакәан ишаҳәо ала. Аилатәараҿы адгьыл категориак аҟынтәи даҽа категориак ашҟа аиагараз ақәҵарақәа рыдыркылеит. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз Аԥсны ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы ианҵоу иалхразы азҵаарақәа ирмыхәаԥшӡеит акандидатцәа руаӡәык Аԥсны дахьыҟам инамаданы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров аорден Ахьӡ-аԥша актәи аҩаӡара ианашьаразы аусԥҟа инапы аҵаҩит. Ареспублика Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵареи Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарра-бжьаратә еизыҟазаашьақәа рырҿиареи рырӷәӷәареи рус аҟны хаҭалатә еилагалазы Сергеи Виктор-иԥа Лавров аорден Ахьӡ-аԥша актәи аҩаӡара ианашьазааит ҳәа аҳәоит анапызҵаҩыс аусԥҟаҿы. Москва имҩаԥысит Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Николаи Патрушеви Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамбеи реиԥылара. Дара ҩ-ҳәынҭқаррак рмилаҭ шәарҭадара алыршара азҵаарақәа ирылацәажәеит. Анаҩс аҩганк ҩышықәса рзы ашәарҭадара ахеилакқәа раппаратқәа рыбжьара аусеицуразы аплан рнапы аҵарыҩит. Уаҟа иазгәаҭоуп амчратәи азинхьчаратәи аусбарҭақәа русеицура арӷәӷәара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит еицырдыруа аԥсуа апоет, аҵарауаҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Владимир Анқәаб диижьҭеи 95 шықәса аҵра иазку жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Уи иалахәын Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рҟынтә аҵарауаагьы. Аконференциа аҟнытә Шьазина Ҳанагәыԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Ахатәы бызшәеи алитературеи афольклори рҭагылазаашьеи рԥеиԥши атемала жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практикатә конференциа аартуа уи алахәылацәа минуҭктәи ҿымҭрала дыргәаладыршәеит Владимир Анқәаб. 50-тәи ашықәсқәа рзы амилаҭтә сахьаркыратә литература арҿиаҩцәа инарывагылаз дыруаӡәкын Владимир Платон-иԥа. Иара раԥхьаӡа акәны акьыԥхь аҿы дцәырҵит 1154 шықәса рзы. Анаҩс 1158 шықәса рзы иҭыҵуеит «Сышьха ӡиас» захьӡыз апоет ирҿиамҭақәа еидызкылоз ашәҟәы. Владимир Анқәаб қәҿиарала еилеигӡон арҿиаратәи арҵаҩратә ааӡаратә усуреи, акыр дазааԥсахьан аԥсуа бызшәеи алитературеи еиҵагылоу абиԥараҿы рылааӡара. Владимир Анқәаб активла далахәын ҳтәыла ауаажәларратә ԥсҭазаара, аԥсадгьыл ахь ибзиабара ҳәаак амамызт. Зыжәлар рԥеиԥш еснагь иазҿлымҳаз ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәагьы жәпакы, урҭ атемақәа ирызкуп. Ауниверситет аректор, академик Алеко Гәарамиа иқәҵарала аҵараиурҭаҟны иаԥҵоуп Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа-адыга филологиа ацентр. Уи хықәкы хадас иамоуп аԥсуа-адыга филологиа, абызшәа, алитература, афольклор реизгара. Ажәлар ишдыру еиԥш рхы еиқәдырхарц азыҳәан раԥхьа иргыланы ражәа, рбызшәа ԥыжәара амазароуп, аҿиара амазароуп, аиқәырхара иазку аусмҩаԥгатәқәа еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа роума, азнеишьақәа роума азыӡбалатәуп. Убри аҟнытәи уҽеимымдакәаны, ажәаҿ ирымҳәо еибабароуп гәыбылрас иҟоу рҳәоит, ҳажәлар ражәа иалоуп. Хымԥада, ҵакы ҳаназхәыцлакгьы, хара-хара ҳтәаны, дасу ҳҭыԥқәа рҿы дара уаҟа, ҳара араҟа ҳҽеимаданы, ҳхеиқәырхара азыҳәан, милаҭкгьы жәларык, етноск раҳасабала ҳмыӡратәы аиқәырхара, хымԥада, дареи ҳареи еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа реицмҩаԥгара азԥхьагәаҭоуп. Убри аҟнытәи ауп, раԥхьатәи шьаҿоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа ихьӡала асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа ралҳәеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, аҭҵаарадырратә усуразы апроректор Џьулиета Адлеиԥҳа. Даара сгәы иҭаԥоит, избан акәзар, ҳара абри ашьхақәа ҳаиҩызшо, иахьа ҳаиҩызшо ҳашьхақәа рнаҩс шәганаҟынгьы ҳсасцәаӡам, шәаргьы арахь ҳара ҳҟны шәасцәаны шәҳаԥхьаӡаӡом, жәларык ҳауп. Ҵаулан ҳазхәыцуазар, иахьагьы ҳазҿу, гәҭыхас иҳамоу, иаҳзеиԥшу азҵаарақәа роуп. Иахьа ихацҳаркуеит ҳконференциа шәаргьы ҳаргьы иаҳзеиԥшу азҵаарақәа ирызку, аԥсуа жәлар, адыга жәлар, нхыҵ-аахыҵ, Кавказ еимыздо ажәларқәа гәыҵхас ирымоу аҭҵаарадырра аҩныҵҟа лымкаала абарҭ азҵаарақәа реибыҳәаразы, рыҭҵааразы. Иацхраауазароуп, ԥхьаҟа иагозароуп шәаргьы ҳаргьы ҳнапы злаку аҭҵаарадырра. Ашәҟәыҩҩы диижьҭеи 95 шықәса аҵра иазкыз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра практикатә конференциа рхы аладырхәырц Аҟәаҟа иааит Ҟабарда-Балкариатәи аҳәынҭқарратә университети Ҟарачы-Черкесктәи ауниверситети Адыгатәи аҳәынҭқарратә университети рҟынтә аҵарауаа, дара арахь иааргеит аҳамҭақәагьы. Коллектив Кабардино-Балкарского государственного университета с большим удовольствием отозвался на информацию о научно-практической конференции, и научная проблематика, обозначенная организаторами конференции, входит в круг исследований учёных нашего университета. Особенно актуальны для нас вопросы сохранения родных языков, вопросы, связанные с развитием методики их преподавания. Мы рады, что нас на данной конференции сегодня представляют молодые сотрудники и студенты нашего университета. Анцәа дышәзыразхат иахьа ҳаҭаа шәреигәахаз, шьарда мҵуаҭа, хәымзк амаз зегьы мҵыст уажәыгьы, Аԥсны иауаҭа, Ахра, дара иҳабаҭа гәыԥк ҳаман ҳасасыҭа, ҳаргьы, Шхаи Катиа ҳәа дыҟоуп, апоетесса бзи, ауи лиубилеи иазынархеит аконференциак ҳҷкәын, абараҟа иалан, ҳаладырԥшит, ҳдыргәырӷьеит астудентцәа, аусақәа џьықәа иаарыԥхьеит. Аконференциа убасгьы иалахәын Гәдоуҭа араион Владимир Анқәаб ихьӡ зху Хәаԥтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Дара ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Асас имҩа днықәҵыз шьаҭас, дцеит нас убрахь дмыԥшӡакәа, иԥынҵа азоуны ауаҩ дшхынгыла, ижәҩахыр ҽаҽа, игәы шԥҟьаҟьа, иӡара ихуҵәартә мыркатылла. Аконференциаҿы иқәгыланы ицәажәоз ирҳәон аҭҵаарадырраҿы злагала рацәаз аҵарауаҩ, апоет, зыԥсадгьыл иапатриотыз Владимир Анқәаб ԥсра шиқәым. Даара гәахәароуп иахьа имҩаԥысуа ахҭысқәа, избан акәзар, аԥсуа ҵарауаҩ, зхи зыԥси, зыԥсҭазаареи зегьы зыхҭнызҵаз ҳбызшәеи, ҳаԥсуареи, ҳанамыс, ҳқьабзи аиқәыршәара, ихьӡ иахьа аԥсуа-адыгатә филологиатә факультет аҟны, мамзаргьы иаарту ацентр аҟны иахҵаны, ахәыҷқәа, астудентцәа, ара избоит нас Хәаԥ ақыҭа ԥшӡа аҟынтәи ахәыҷқәа алархәны, астудентцәа арлархәны, аҵарауаа дуқәа алархәны, абас иҟоу аконференциа ахьымҩаԥысуа. Аконференциа далахәын Владимир Анқәаб иԥҳа Гәында Анқәаб-ԥҳа, лара Ҭырқәтәылатәи ауниверситет аҿы аԥсуа бызшәазы алекциа даԥхьоит. Иҭабуп сҳәап, ари аизара еиқәзыршәаз зегьы, зхы алазырхәо зегьы, зегь реиҳа угәы зырду ас макьана аҿара аԥсшәа ҷҷаҳәа изҳәо, ажәеинраалақәа зҵо, урҭ зааӡо, акыр иаԥсоу арҵаҩцәа ахьынӡаҟоу аԥсуара, аԥсшәа бызшәа ыҟазаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иазгәаҭатәуп, Владимир Анқәаб диижьҭеи 95 шықәса аҵра азгәаҭара ишацҵахо арҭ амшқәа рзы. Шьазина Ханагәаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Елеонора Коӷониаԥҳа лиубилеи лыдырныҳәалоит. Лырҿиаратә нысымҩаҿы алитературатәи, аполитикатәи, ауаажәларратәи ателерадиодырраҭарақәа маҷымкәан иҟоуп. Илзеиӷьаршьоит аманшәалара, агәабзиара, ақәҿиаратәи ихьӡара ҿыцқәа. Ҳаргьы илыдаҳныҳәалоит ҳколлега лиубилеи. Илзеиӷьаҳшьоит еснагь аихьӡарақәа, агәабзиареи агәырӷьареи. Аҟәа ақалақь иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара имҩаԥысыз ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиадаҿы зҽалзкааз аҵаҩцәа медалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ранаршьеит. Аицлабра шымҩаԥысыз ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Есышықәса аҵара бзианы изҵо ашкол хәыҷқәа рхы ԥыршәоит ақалақьтә амаҭәартә олимпиадаҿы. Аҵаҩцәа олимпиада ралархәра ааӡаратә ҵак ду амоуп. Избанзар, ахәыҷқәа аҵараҿы аԥызаразы агәаҳәара рнаҭоит, дыррала аицлабра иаднаԥхьалоит. Сынтәа ақалақьтә маҭәартә олимпиада иалахәын 900-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа. Есышықәса ашколқәа рҿы имҩаԥысуеит амаҭәартә олимпиадақәа хатәы бызшәа азыҳәаны, аматематика азыҳәан, хаҭала алагарҭатә классқәа рҿы. Уа иалахәуп ақалақьтә школқәа рҿы ҵара зҵо ахәыҷқәа, нас адырра бзиақәа аазырԥшуа, нас амаҭәар ибзиаӡаны издыруа арҵаҩцәа иалырхуеит. Ашколқәа рҿы раԥхьаӡа актәи атур аҿы имҩаԥысуеит ашколқәа рҿы олимпиадақәа амаҭәартә, нас уа аиааира згақәаз ииасуеит аҩбатәи атур ақалақьтә олимпиадақәа рахь. Нас ақалақьтә олимпиадаҿы аиааира згаз ахԥатәи атур аҵарадырра аминистрра еиҿнакаауа олимпиадахь иҳашьҭуеит, уаҟагьы аиааирақәа ргап ҳәа ҳарзыԥшуп. Иахьатәи амш азыҳәан 53-ҩык ахәыҷқәа ақалақьтә олимпиадаҿы аиааира згақәаз ҳамоуп. Абар ихыркәшахеит аҩбатәи аетап. Олимпиадаҿы иалкаахаз ашкол хәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп рыхьӡ ҳәаны асценахь ианрыԥхьо ҳәа. Дара рзы ари раԥхьатәи иааироуп. Аҟәа ақалақь иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл ибзиаӡаны зхы аазырԥшыз ахәыҷқәа дрыдныҳәало иазгәалҭеит, дара шракәу уаҵәтәи ҳԥеиԥш знапы иану. Абар, иахьатәи аныҳәа анаҩс ҳара иҳамоуп ахԥатәи ахәҭа. Ахԥатәи аетап аҵара аминистрра имҩаԥнаго олимпиадаҿы сара сгәы иаанагоит, ҳара ҳдырԥхашьарым арҭ аҵаҩцәа, идырԥхашьарым рышкол, идырԥхашьарым рырҵаҩцәа, рҭаацәа. Имариаӡам ари аус ахәыҷқәа рзыҳәан, избанзар ахәыҷы ихшыҩ, идырра, ихәыцра иеиуеиԥшым ганрацәала дазыҟаҵаны, аҽазыҟаҵарақәа раамышьҭахь ахәыҷы игәы хыҭ-хыҭуа раԥхьа акәны олимпиада ихы алаирхәоит. Изеиӷьаҳшьап ахԥатәи атур аҿынтә ақәҿиарақәа. Ишәзеиӷьаҳшьоит аҭаацәа зегьы агәалаҟазаара бзиа. Олимпиада иалахәыз аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа рдыррақәа ԥыршәон дара рхатәы аԥсуа, аурыс, аерман бызшәақәа рыла. Дара рыдҵақәа рынагӡашьа ахәшьара арҭон акомиссиа алахәылацәа. Араҟа иҳәатәуп ишыҟоу аҵаҩцәа ҩ-маҭәарк рзы олимпиадаҿы иаиааиз. Ахәыҷқәа хаҭалатәи ҳаиҿцәажәараан иԥхашьаны мап ҳцәыркит, аха рҩызцәа ирылагыланы ҭабуп ҳәа рарҳәеит аџьабаа рыдызбалаз рырҵаҩцәа. Сара исыхьӡуп Барцыц Нестор. Сара сгәы иаанагомызт арҭ рыҩбагьы олимпиадақәа саиааиуеит ҳәа. Шьҭа аинтерес скит, ахԥатәигьы саиааир сҭахуп. Аԥсуа бызшәа сани саби рбызшәоуп. Сшыхәыҷыз инаркны аԥсышәала сцәажәоит. Раԥхьатәи сырҵаҩы Лариса Сырбиԥҳа Басариа лоуп. Уи анбан исзырбаз, исзырҵаз. Спасибо огромное всем учителям за то, что дали нам возможность раскрыть наши способности, наши таланты. И отдельное большое спасибо моей классной руководительнице Виктории Владимировне. Мы очень рады, то, что мы выиграли, и надеемся, что мы ещё раз когда-нибудь выиграем такую же олимпиаду. Я хотела бы поблагодарить свою классную учительницу Викторию Владимировну Ковая за то, что она нам дала столько знаний. Хочу поблагодарить своих родителей и пожелать всем тем, кто прошли в республиканскую олимпиаду, удачи. Я хочу поблагодарить Викторию Гурамовну за то, что она помогла раскрыть мне свой потенциал. Хочу поблагодарить всех тех, кто вложил в меня не только ум, но и кусочек своей души. Аҵаҩцәа амаҭәартә олимпиада ақалақьтә тур ибзианы разыҟаҵаразы аҳаҭыртә бӷьыцқәа иара убас иранашьан алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа. Иахьа ныҳәоуп ахәыҷқәа шәзын, избан акәзар, раԥхьаӡа акәны ахәыҷқәа асценахь инцәырҵны аҳамҭақәа анрырҭо, дара ракәым ҳаргьы ҳақәра шнеихьоугьы ҳаақыџьқыџьит хәыҷӡак. Ари даараӡа шьаҿа дук ҟашәҵеит ҳәа сгәы иаанагоит ахәыҷқәа, аҵара ду ашҟа. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, агәабзиара, агәамч, шәҭаацәеи шәареи шәеигымкәа, еснагь илашаӡа амра шәхалашо, аҭынчра Аԥсны иҟало, шәара изызҳауа аҿар, шәара шәоуп ҳара иахьа ҳа ҳзықәгәыӷуа. Сгәы иаанагоит, абас еиԥш иҟоу ақәҿиарақәа ааҳарԥшуа ҳалагар, наҟ-наҟгьы ҳаԥснышәа аҵеицәа иашацәан шәҟалоит ҳәа. Ажәа рыман иара убас аиааира згаз ахәыҷқәа рҭаацәа. Ахәыҷқәа зегьы ирзеиӷьасшьар сҭахуп аманшәалара русқәа рҿы. Абҩызцәа олимпиадақәа ргәы шьҭнахуеит, аԥхьаҟагьы еиҳа аҵара рҵо иргәаԥхо иҟалоит. Аԥхьаӡа инаргылан ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҭаацәарақәа, избанзар уаоуп аԥхьаӡа иахьалаго аҵара ус, насгьы арҵаҩцәа зегьы аџьабаа дуӡӡа ирбо, уи даараӡа ҳәара зҭахым, имариам усуп, аха гәык-ԥсыкала аус рыдырулоит, убри азоуп аиааирақәагь зырго ахәыҷқәа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы абра еизаз. Сегодня все дети большие молодцы. Здесь собрались, ну, не будем скромничать, лучшие из лучших. Дай Бог вам успехов, дай Бог вам здоровья, чтобы также всё в вашей жизни складывалось успешно, как вот эта городская олимпиада. И, конечно же, мы ждём от вас таких же результатов в республиканской олимпиаде. Олимпиада зхы алазырхәыз аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа рахьтә 194-ҩык аиааира ргеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы 23-ҩык ҩ-маҭәарк рхырхарҭала. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, хәажәкыра 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит. Уахынла 5-10, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара жәградуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.